Fatalo fatu ile paia ma le mamalu ua mawhai o nā whiwhio mtala mai a awa le ni tū la la fiafi. Fatalo fatu fo ile sila mai moa la ua whio ngā tamau le puleanga ia ua tapta pai mai fo ile ni tū la o le fiafi. E ala fo ile whaatinonga o le tauwanga pese tupulanga tala vau. A wā fo so la tau sa ia mo le nei fo i malanga sa al wha moe moe. Pei ona iai fo ile moto tau ave al tato e kale. Sia ama se pasipatele mo le ne fiafi. Fatalo fatu fo ia fionga I whaamsino, ia mawhaatai lava le afi fio mai le nei a fiafi. Fatalo fa whaapitoa ia le Guest of Honor ia po I la tofo I wamwhai o na wala aulia whaapitoa mo le nei a fiafi. Le fionga le sui whaolioli mo le tato whainga palo tala fionga ia tuala le atlei, te le alilii ia po o le tato. Special guest fo I mo le nei a fiafi le ngatai lea ia le paia ia ole ainga whaalangilangi tuala msala lo a fio me nea fiafi talo falava. Talo fa le au whenga luenga pa ia le atua, talo fa tupulanga talavou. Ia, talo fa lava mo le nea fiafi. Ia ai tato wo mo mua I le atua se tato whaatangisia lo na nganga, ai mai se lo na nganga le lei. A wafo I lo na nganga le lei whaasoasoa tato pulkalame. Ia tato te talo I le atua, ina ia alofa mai I le nea fiafi. Vala awatu I le fionga, ti a kono e wharai maawala, mos tato te sala pupu. O maia se o tātou o I le atua. Whātansia lo nā nganga pa ia e mafuta mai mo I tātou I le nei e fiafi. Ia awalo tātou por kalamia o alfoe le patinga ole sa walinga. Mo le malangasa le iu peli tātou wha moe moenga. I le suafol tama le alo malanganga pa ia. Anganga pa iai a fio mai e wha tunglota o auna matuta I le afio lo walofa. Au ina mai lo wanganga tswaraina na tau wha wina me uma lalangi. Lea tu waina wina loto o auna malama lamo le nganga pa ia. Ia alofa mai a te imatos, watu maua sipoto ma le nala wanganga. Mali fia fia I lau soswani mai ona Yesu Karisto. Ya, lolo umaya lo awanga ni lei lea li ie ya utupulanga tala vau. O taleni maanga maa, pese sulaina I pēri vi inga o lau o fio. Ya e whāsiri siri ai, ya o taleni e whāta awaina a wale langi inga o lava vi inga. Ono Yesu Keriso, ta maa lealo, malenganga pa ia. Ia le mamalu o le tatou au mai moa I le ngata whailea le tatou mtanga albenga. Ia pe o nei ai fo I le vai aso na mawai atu nei sa whaile tatou online voting. Ia o lea online voting ia sa whapena o na tu atu I lunga ata o I le ato. Sa pepesa I le na vai aso mawai. Ia masa au mai ai lau like. Ia lea na avatu o tatou whaatonunga I lunga o le tatou post. Na o le original post e mawhai o na whai tauina tatou likes. O lea la ua iai le filifilinga, e to otolo I la atou, ua mwhai o na ausia nei whailonga. Ia mai mamole atu I lea nganga whaaftaitele lava, ia I le tātou sponsor pe o na langlangoina foi, whailonga tu pe o lea foi vaenga. Ia amas pepetele mla fionga ia sala kolopa, o ia foi lea na ia whaia lea tulanga. Thank you, Mom. I love you so much. O le tātou first winner for tonight, our winner with 608 likes. Ono se lau malevalu, ia likes na ia mawhaia o na ausia, le sunga ia iu laitanga loa mai le au talavou a le loto. O le lona lua, ia o likes na ia maua e 5 se lau malevalu sfuluvalu, o le sunga ia aida tuala mai le au talavou le vaatai. Male luna tolu, we ona moa ia likes e tolu se lau onos ful mele lua, o le sunga ia whaatasinga e wheraima mai le au talavou le vaatai.
Moli le ngang whaatai tele lawe I la tau sam whai ontu ina mai palota moli e fo I vaenga. Ai tau tō nā o le nei e fiafi I le tātono le sifulu manilua o le a mawhaifoi o na tu ina atua I ata o le toa se fulu o le a pepese le nei pō e au mai ai lau palota. Wha mole e le o le palota le tātou whainga malo o le palota le au waa youth idol. O mai se pasipatele mo tātou. Hei hei! Ma ole a amatalia lo le tātou taubanga pe o nei ngai o lewa na oli o le mai a tātou whaamasino. Ai ole a whaalawi loa tātou whaamasino I nise ele I silafia o la suafa. Le tātou whaamasino mua le a fionga le whaletua I a Amanda Sanele. A mai se pasipatele. Tātou whaamasino lo na lua, o le whaamasino unu whai leo le tātou taubanga, le a fionga ti a kono I a whalaniko tamiano. Ia o I la ua lea o le a ngafa tau limaina le tātou taubanga, I le tūwha tasinga o tongi mtūlanga uma, sa ia pā ia lava le whaino ia o ke topa o le tausanga nei. Tātou sui taubā mo le nei e fiafi, tātou pese filifilia, gospel music, po pese lotu, le sunga ia whiangainga, mai le au talavoa le au batai.
Amai se patpatele mo le sunga ia whiangainga ia malana pese tau wā, how great thou art. Over to the judges of Yongati Akono. Whaftai, lau sunga whaingainga mole. Tā penanga ne whiawhi, ma e lau wholesanga. Ia. Na we whitau i lau siu whonga ma le pese na whiwhiria. Ia o le pese u tātou masani umalawai, i le pese lotu leo le, O Lord my God. Ia, o lau whatinonga ne whiawhi. Le alawa e te whatinoinga le pese lona usunga masani au tātou whalongo ai. Ae sa ia te au ia, i pese masani whapea, masani tātou whalongo. Taun kau whaisis tangata ie, tu isinga, trika isinga me whakei mai kong. Ia sui e whalongo al te ngaka. Ia pe ele se pese fau le whalongo. I se si me ese mai le, usa ngai flow ale me kasi a. Micho ngai lei, ai paunga se me tau ki kiro iai. Ia man kua foi em fai au chester se fai, o nga momoli mai le mea lai le pese. Ia le mai tau iau lau appearance, lau tūpua mai. Ia peo ngai ki kukua du mo lo fale mai pese mapenga. Ai kam fai foi ia e feeling le pese. Au mai tōne te ore pese rotu le ke kam fai ai whaftai mo le fōrsanga ne fiaf. Tai. Amas pretele mo le Yongati Akono mo lana wholesanga le nea whiawhi. A whai e te whia pālota mo le sunga ia whiangainga mo le neipo, la whalau pālota mo le ata numeratasi, e leo o le numeratasi e te avea i lunga i au comment section. Ia, toi amas pretele mo le sunga ia whiangainga. E mana e pesa whiangainga. Ia, o le tātou sui tau wālo na lua, o le tamaitai ia iu meo Samoa, Julie Iulio, mai le au talavou, a le au vaatai, ma lana pese ua whaingoaina, hallelujah. Faith was strong, but you needed proof. You saw her faith and on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to the kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah.
Another round of applause for Iuome Samoa, Julie Ulio, for her lovely performance. Hallelujah. How do you feel, Amanda, my darling? Whaftai lava, malo, e ume Samoa i ulio malo, mana ia lau fuasanga nea fiafi. Ua whitau i le lei lau siu fofonga ma lau peksinga, ua whitau i le lei ua pāleni e ia. Whaftai lava mo le tapenanga matanga o fia nea fiafi. Keep it up, mo lesi vaun pe a whaie manuia, whaftai. Malo whaptai mas papatsele ma le sunga ia Iuome Samoa Iulio. A whai e te whinangalo pe e te fia pe e te alofa i le suita o wā numera lua. La whalau pālosa e ala i lau like i le asa numera lua i le tātono le sefulu ma le lua sa ia auria le so whareile nei i le sefulu ma le lua fo'i i le tai au. Ia o le tātou suita o wālo na tolu mo le ni e fiafi le sunga ia Yeremia Tovia, malana pese tauva, mole ni e fiafi, mai le au talava o ma losi, ale ala whaalava. Mas papatsele mo le sunga yato. Sunga ya Yeremia Tovia, malana pese ile nei po. Tu aso le fionga famsino ia mo sono finngalo. Ia, whaftai Yeremia mo la forsaga ne fiafi. Le me mo mua ia, mai lau song choice. Nai fitau le mo le usi fonga, ia lau pese. Ia, le vaso te nei sa uta no foi le si sui sa tau vai le quality o le leo. Ah, me ese quality o le leo. E ila ia me lua il whaonga o le quality o le leo. O le harshness, winga a molimena winga le mena. O le rough, mo malos ke le wa full power e la usonga a menga I fafole. Le mea, man ko le whaonga le mic. Le ngakala le voice control. Kau winga mic control. Inga ia wagi I songa pare.
ai bicho ngai le ia male ko ngame fu ngole le nationality el quality level leo e le kai me o so ile leo le sau ia pe la kau o ba ku runga sau lo le ila la e le sua ngai pe kau I male si kai no si fo le sa kau mo wa ale au ke le ngala u tapenga ngai ke ko ale le fatino ngala u tapenanga ia ai mo si kai pa ke wa laki ia to ngalue ile ai ngai fa tai mo le for sanga ne fiaf Malo whaftai lo whionga, whamsina lo whionga ti a kona mo whautuanga mo le sunga, ia a whai e te whina ngalo e toi whaasauina mai le sunga, ia Jeremia Tovia, la whalau pālota I le ata numero tolu, o le a wha numero ina atu I le tātou pōs tili nei pō pe amawai tātou tauwanga. Sau patipati tele mo le tātou sui tauwaa, mai le wale si le sunga ia MJ Tuala, malana pese tauwaa mo le nei pō.
So au mai se pati tele lava mo le sunga ia MJ Tuala malana pese o te malosi. Fionga famsino. Malo me Jay. Malo mo tape nanga ni afi. Mo wa ai atu awa e nau a te. Ai awa te ita o te vai atu ele o whaatasi o e male tala au. Ai mānai a te relo si ufufonga. Tau mwhai pēr tu leita aleni. Ia a whai te sao mai lesi rang. Ia e te taona e ngalua i tu langa ia. Ma le whaaloalo lama whaafitai. Talo fionga famsino mas patpati ma le sunga ia MJ Tuala. A whai e te alofa ma e langolangoina le sunga ia MJ. La fo lau likes po lau palota i luna o le ata numera wha o le afolosia atu i se taimi o le pōnei. Whaafitai lava MJ mo lo sao nei po. Tato suita o walo na lima tol sunga ia Mary Jean Sipili malana pesa mo le nei po.
Ia toe whaaleo tele mai lau pati mo le tamaitai ia Mary Jean Sipili malana pese i le nei pō. Tu atu i finangalo whamsino. Ia, whaftai Virgin mo leo tāpiranga ne fiafi, alo mo le folsanga matango fie. Ma ne leo sui fonga, fitawi lau sound shows mo leo sui fonga. Amatanga la mo lau folsanga, ngawe sau tonu. Sa tau lunga lai titi atua leo sui fonga mai le, ma le tono le, ma le insu, ma le musika. Le ngai, mai songa pusingal me runga ngala ngonga le kau offline kiki e runga lo si fonga mai le faki sa ola sa wel piano ai vala lai tinga lo winge ta u fo le falongo inga ia tau i lo si fonga ma le musika la sa inga sa ola ole note tong ki fa nga inga mai lo fa nga le phrasing ma nga ia lo fa nga le phrasing ole lo si fonga ma ko o mena e pese malu fa pe ale lenga e fati noa ia le menga io me fa pengal pese e la ngonga fo e tangata fa longo le ta u lo fo sanga le au mai ia mai fa tai mo le ta pelanga ma lai fu lo dai le fiaf fa tai Ma lo whaftai lo whionga te a kono, mai sa patpatele mo le stunga ia Mary Jean Sipili. A whai e te alofa mo Mary Jean, suane sau like lo nata numero 5, o le a wha numero 1 atu i le tātou pos, o le atu ina atu se taimio le nei pō. O le awa sai fai foi le nei a fiafi se tātou wha awhiwhianga matautia, o se tamaitai, ia o ia foi o se ao le o ia foi o se sui, ia po o se leo matautia, sa madumalo i le Samoan Idol, sa madumalo i le Sing Out, madumalo foi le Fresh in New Zealand, madumalo foi le Tauvanga, ale Ellen Alo Club. Tu whaatasi o tātou au ma le tamaitai a le tu ala sa Patu Williams, ma le na pese mo le nei pō. Children of future, teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense
Pasi mai ma le sunga ia le suala sa mo lana whaafiafianga le nei pō. Le tuala sa whaafitai lava loa fio mai le nei fiafi. La so fautuanga i le mai nei pō le mātou tauanga o na oe i o le teine matua le tāleni. Tai lava mendi mo le avanoa whaafitai fo i le pa ia le kalesia. Ia ma le laulau fo i o le au talavou nei. Ia mo le walau liaina fo i le neta ta whaatau ai whaafifia ia pe whaasua fo i le tupulanga talavou nei o seo tātou nuu nei le tāleni. Ia le whautuanga o ei uma nai i le tāleni. So se tāleni. Au te nā lau tāleni. Nā mai le tua ia te o e whaailoa, whaasulu, whaasua. Ia ma whisosoa nei fo i tono e kālesia o nuu. Ia pe nā fo ia tono lou alunga lo langa. Awale ai ue whaasua o le ale le to mai o le ale ata mai ate oe nei i lau tāleni. Whaasua i le siusu tangata. Awa e te le lo whaasua na e mau e fo i me tutia le siusu tangata ngai ma o mia lau sosa ni le tāleni. Awa wha mo lunga, wha mau lalo i nā lau loto e manuia e fo i ma manuia me te whaia, a whamorunga ka kou kako kāling. Ia whai kāng kako pea i lunga, a kako woa i lalo. Ia mane whaatasi o le sosoani mai a Yesu. Ia manuia fo i me o mata te whaia, whaafitai lava i. Patu mai mo le tamai tai a le tuala sa, Patu Williams malana pese, whaafiafia i le nei pō, whaatatau tupulanga, whaatasi fo i mawhanau. Ia o le tātou sui tauwana mera ono te whaawawina la tātou tauwanga. O le tamaitai o ia fo le sui lai titi lava ia i le tātou tauwanga. Ia mo le nei tausanga le tamaitai ia Denise Vitale mai le au talavou malosi mai le walesi. Sawi Yesu, Taliya lana
Pas mai mal sa mai taya Denise Vitale malana pese sauia Yesu. E mo ile atsala Amanda. Malo Denise, Malo. mana ia lau fosanga ne ia fiafi. Mana ia fol fe au. Awa so se pese lotu ai tauna yes fe au mana ia fe au a mai ne ia fiafi. Mana ia lau si fofonga pa wal mele amatanga. No va ia to pe wo e nervous ai faftai le wa alu lau pese. Ia malo lava ta pena to tam faya til pe na ia si pe lunga taleni malo faftai. Lava. Ia mas se patsele mal sa mai taya Denise Vitale malana pese mo neipo. A faya fatsuma wina lo walofa mo Denise Vitale. La fo mai le numero fitu. La fo laulai ki le numero fitu po le ata numero fitu o le atu ina atu i le neipo pe amai el tatu tsaubanga. Thank you Denise. Ia o tato sui tauwa numero fitu o le alii tau mai le loto le sunga ia Ben Mercy Pio malana pese tauwa mo le neipo. This one too.
sao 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 say amole chao sinau le fana nangalula fangwai le laulau wale mautun lo afau seba afang utau nau lengonaina nau bala awilo umatilaina ta ie mativa e alula foi ai wana tuaina awoi wasaulo uma fau ile samalia le ole alo fai so se tasi peiol tau singai siona te ia fau lele ni afao tetalia taulo uma fau ile samaria le ole alo fai so se tasi peiol tau singai siona te ni afao lele ni afao Italia ni afao Italia ni afao Italia ni afao Italia mia fao Italia Pas mai mala sunga ya Ben Mercy mala na pese sa Maria ngalele. Na so finangalo la ofio ngal si ankono. Ya, malo faftai. Pa umi kelo waso. Mercy pia mo lau tape nanga nefiaf. Alo. E bangai el pese. Bangai el pese. Ele lo pese lo kupo se ai bangai el pese a. Al fimo pese lo ya na ka pu o ka pu e me fa lo to ye. Pa ka nga ka o Samaria. Ole mele o kilo. Ele bele va musica ole ka o post cha le fu ka o version te nei. Ole wingol menna. A foi fa fena e tau fiu lo leo I like e fai au movement. At the same time, fai fo mo lau briefing control. Kuso tele o ke lo controlling la manga ba. Ngala pe bu kakala mai ya. Amon tu ole o lau tu lo la ba o lo manava. O nga control mai le e sau ma di fa sau. Ma me se ko nga pe fa ko fa pe. So a faila ko ke wa laki mai de si round ba ke walk ye. Ia o menga tau nga lua ia. Ia malisi me. Ia le sa ke o pui nga misi lau pesa ia le sa nga me pa me fia mo lo si fok ai fa tai mo tapena. Ia mas patele mo le sunga ya Ben Mercy fa tai fa la ofio nga famsino mo fa suanga mo le sui sauva. Ol tato sui sauva na meravalu o le tamai tai ya Roslyn Sua male au salavo ale au va atai.
Toi whaaleo tele malau patipati mo le tamaitai a Roslyn Sua ma lana pese tauwa mo le nei po a wina mai. Lawa fionga whamsino Amanda. Roslyn Sua, malo mana yellow pisi. Manga yellow Song Joyce, ma il faso so ina mayor o lau pisi, ile mawalunga, ile malu, ile malosi, pawa sata po atu alfa alongo ona le mea fa le musika a o tau le maua tu ile ma na ia malkili o lo si fonga. Ma na ia fol fai wina le pisi pe wa tu au mai ati le fi awala pisi. Mana ia lava ia mea lava lau tapenanga ni e fiafi malo whaftai. Mas pat patele mla fionga whamsino whaftai fo Roslyn mo lau pese mo le nei po. A whai ata finangalo e whaatu mawina Roslyn e tato tauwanga. La fo mai lau palota e ala ili like i le ata numera valu al tamaitai Roslyn. O le tato sui tau vai soa i le numera iwa o le tamaitai a Meki e ta vise te vanga mai le au talavou o leo waatai ma lana pese tau wa mo le nei po. Se pasi pati tele lava mo le tamaitai ia Meki e te vise te vanga ma lana pese e o mai uma tunuu. Lea sau whaafonga lawa fionga ti akono. Whaftai lava te vise mo lau tāpenanga ne fiafi. Ia, o pese i masaini an tātou whanau ai. Tātou masangi fo i upu malfati. A whaatino la tangata i tu ngā me whapene. E a le leilon whaatino. E matua sui atoa la ngono le tangata whanau Peilo ne fiafi le mātou whanau. O pese fou lau whanau lau whaatinonga. Ona ua maua atoa mai ai oe a mata mai le a matanga i lau toa.
ele ve le meo le poster. O me tau e no titulu o le phrasing le articulations. O me ia na e whaongaina mai. O e whaongai e mal dynamics i kong. Lo fe suisua inga o moods o le pesi. E mo e langona fia fia tangata e whaonga longo pea. Ia e whawhitai tele mo e whaonga pea nā melelei. Ia mo le tātou tawara whawhitai. Whautai Maki, whautai lau whionga ti a kono ia mo whautuanga fo mo le tātou sui. A whai e te whina ngalo e whatu mawina Maki mo le tātou tauwanga mo le top 21 mo le isi a tātou round. Ia pālota mai pe a mai lau likes i le ata numera iwa pe a whatulangaina tātou ata i se teimi o le pōnei. O le tātou sui tau wā malimuli e tau walunga i tātou sui tau wā wha malimole awane i tātou wanga i whale o lo o iea tātou whaafiafianga mana nei o le nei pō e tali ai fo i lo o tau wafifio mai. Le tamaitai i a silia wha malolonga mai le au talavou malosi mai le walesi.
Ia pase mai mo le tatou sui tau wa male muli ale nei po sa mai tai a silia whaamalolonga. Lau whio mai whatua. Whaftai si lia whamalolonga mō lau tapenanga ni afiafi. Mana ia le tapenanga pese masani ai masani on tatou whaalongolongo iai. Mana ia lo si ufufonga e paua se vaenga whangale e fisosoani lau manava le taimi na te lo le taimi na alwa ilunga. E taimi na e pi o le o ngatonu to e whaawa watu ai. I a whaapela to e sao mai le si vau ia e ngalua i lau manava. Malo whaftai i le sao tau am nei afiafi. Whaftai lava. Malo whaftai lau whionga whatua, whionga whai whamsino, whaftai whai le timai tai a silia whaamalolonga mo le na pese. Peo nau tā ua sai mino sola e ia tātou whaafifianga mo le nei pō. Ia e wasai ai fo'i ia ma tali ai fo'i lo o tō ngā pātia ma lo o tō awhiwhio mai e whia moli ma wina le nei tauwanga. Awhiwhio mai le au talavau ma le loto ia o la o tō taimile nei mo la o tō whaafifianga. So ia. Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as the shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. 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 Abusada, mente. And if you hear this on that gone bend your back, gone bend your knees, baby shake it to the max. But did you please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. No losses, just upgrading my lessons, made blessings. I turn that into money. They gotta never settle. This view is so much better. I'm chilling, I'm winning, like on another level. Oh, you can talk all you want. See me as a prayer, nothing I'm afraid of, and I can have it all. 5, 4, 3, 2, 1. Let go! Level up, level up, level up. Another one. Ella le gusta la gasolina. Dale más gasolina. Tonight I'ma let you be the captain. Tonight I'ma let you do your thing, yeah. Tonight I'ma let you be a rider. Giddy up, giddy up, giddy up, babe. Tonight I'ma let it be fire. Tonight I'ma let you take me higher. Tonight, baby, we could get it on, yeah. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, yeah, baby, baby, yeah. Take it, yeah. Come here, rude boy, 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 boy. Come here, rude boy, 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 boy. Come here, rude boy, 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 boy. Come here, rude boy, boy, boy. It's your DJ Clean. Tonight I'ma let you be the captain. Tonight I'ma. Lights, camera, action. I see you looking at my PIC. Zoom in. Zoom
huh? Zoom out. Okay, baby. Work. It's in me, I be work. It's in me, do me that. So me body work. When you wanna learn. They want those sexy ladies want. Sexy ladies. I'll be your naughty girl. I'll be your naughty girl. I'll be your naughty girl. Hold up. Every second, every minute, man, I swear that she can get it. Say if you a man, put your hands up high, hands up high, hands up high. Tell them the lights down right now. Put me in the room. I'm talking about dark. Stand up. Hold up. Don't get comfortable, look. Can't do trip. Can't do trip. Can't do trip. Diamonds on my wrist, they tripping. Ice. Can't do trip. Can't do trip. Can't do trip. Diamonds on my wrist, they tripping. That's how we roll. Gamma money. Who cares how you haters been? It's the gamma money. It's gonna be on that pole. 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 It's the gamma money. It's the gamma money. It's the gamma money. It's the gamma money. It's gonna be on that pole. It's the gamma money. It's the gamma money. It's the gamma money. Mais c'est pas celle, moi c'est mais c'est pas celle, moi c'est la voix malo si mais le loto. E a mova se ma si me loto. Ia se fa kai la. Ia wala se me ma fai. Ia ole tato fa fianga muli ole ata fio mai le se mai tai. Ia le tu ala sapa tu Williams mola na pese e fa atawi tu pulanga sawia. All right. Shadows on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. The cross and chains now I can lift my head. I just wanna praise you. I'm gonna praise you. Corners on my mind, I just can't see to find reason to believe that I could break free. 'Cause you see, I have been down for so long, feel like the hope is gone. But as I lift my head, I understand that I should praise you through my circumstance. Come on. So I can dance. So I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. Praise you. I can lift my head. I can lift my head. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Everything that could go wrong, or went wrong at one time. So much pressure fell on me. I thought I was gonna lose my mind. Thought I know what I see if I were hold on through these trials. But I needed to let this love that I can't take it no more. I'm gonna
A begin a round of applause for Leito Alasapatu and her lovely performance for tonight. Ia ole si ui fa ile nā ma le taua lunga o le tātou pō, I lona vai aso lona lua le nei o le tātou le au waa youth idol. Ia I le nei fo I tausanga lua afe lua siful ma le lima. Ia masalo ia ua whaangatai foi, ia ma whaau mai I le tātou tauwanga le nei pō. Whai le leo wha tau waa o le au o nei, ia e mamole atu le anga ngā whaatai tele lawa I loa fionga I whaamsina. Mai sa patpat tele mo tātou whaamsino. Mo le ngā luenga whita e le whai ngō fie, ia lo o lua pito la au. Whaatai foi ia tātou mālo, whaala longia. A mai sa patpat tele mo le fionga ia tuala msala. Mai sa foi ia le pāti mālosi ale Samoa Labour Party. Patpat mai mo tātou. Malo whaalolongia. Whaatai foi ia I le au whaingaluenga pa ia le atua, ia I le awhio anga nei, tangaluenga, sa sumika le au waa, ia mo lo o tau foi, pito la au o le tau tu whaatisia ina o tupulanga talavou mo le nei pulkalame matango fie. Whaatai tele lawa I le TV, pumana I lato au nanga, I le malolo, I le aso, ma le aso, I le whaatinoina, ma le whaasala lawina tu usao. O vaenga tāua e peo na iei misa, le ngata fo I leo whaalawi loa, a wafo le nofo sila fia, e lo tātou atuno. Upata mai sui o le tātou TV, upamana, ma le awa nofo le nei e whaaftai tele tuai o a inga le ngata ilea, I la tau o langolango ina fo I nei la ei matango fie, wa ati lei o na ou au le lei, ma ou shaina tuai le nei po, whaaftai lo o tau lofa, whaaftai langa lei a tau. O le atu inatu, le awa noa I le fionga ti a kono. La wana manti, whaaftai, manui ele po. Whaaftai, o umasenga renga o no tātou whapiane leo, tātou ni au auna, le au ngā. Ia tātou mori ai le whaaftai, mnatu o lea, ia ua umana whapola le whala, ia whionga le MC le fiafi, ia whaaftai tele atuai ni pa ia lasi umwhai o no tātou au whanga li nei, po whaaftai lo whionga tuala ma le whalatua le ono sai, ia whapea foi, ia whionga ia sala, ia masifoi pa ia le tātou ainga, ia mo le nei e fiafi. Ia lau whionga le whaamsino, ia manatu ia ole whainga mea lofa foi nei i upulanga talawau mo lua a whionga ia ti a kolo whapea foi la whionga le whaltua ia awa lava le nei a whiawhi. Tātou te tālung te nātu e pēro tātou tina pa ia o Maria ia e ala I lana whautua te tālo e taita ina pēr o tō soifua te upulanga talawau a meiste o le tātou a inga I le nei a whiawhi. Se o lofa le sina le tina o le anga lofa oe lo mātou wola, lo mātou whiawhia, pā mui se o lofa, o lo langa ati ato I mātou nei whanau tā sieva, o mātou tā ngisi malea uere nei nu o le wha no noa, me nei o tuai e whasanga mai a te mātou o fua ngā lofa, a ma vai fui ni nei tā senga, e whan mai e sul fua mnui o lo walu. O e mauri ai le tau pōwanga le lei ma le anga alofa ma le anga malou. Sa ngātou Mikaele la le kāngelo I e pui mātou I le asu nei le tau ma mali whiri. I e lawea e mātou ma le anga le si a pōlu ma ana mai lei. Mātou te talo atu me loto ma walalo. Ia whamalai e le atua I a satani a oe teitai au le langi. Mano le atua I e la futuina I whiri a satani ma nganga le ngau. O la tō whio ai sole le lalulangi. Umai mai ai lungo I mātou umalawa whaamianga oelo mātou tamā. Le lofa siri ese o lau fia fusia mai I mātou. Pai teina ai whai ngā marolonga I nei pō. Ia le manuia ma le while muma I atio. E au lia le aso fōua mua. Tu mau pia no wanga lei. Ono Yesu lo tātou wari I. I suafu le tamā, le alo ma le nganga pa ia.